Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀай лераме бусулба вежарий, йижарий! АллахӀа шу массерий марханаш, аша еш йолу Ӏамалш къобал йойла. АллахӀа даиманна диканехь совдохийла шу. Шуна ма-хаъара, мархий беттан уггаре еза буьйсанаш дӀайуьйлаелла вайна. Ткъа вай элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀара буьйсанаш тӀеэхкича, шен доьзал самабоккхий, Ӏибадатан тӀеверзара, цул хьалхара деношкахь ца вирззинчу кепара. ХӀунда аьлча хӀокху тӀаьххьарлера 10 буьйсанна юккъехь ю шарахь цӀа йогӀуш йолу, 1000 баттал еза йолу буьйса, ткъа иза Лайлатул-Къадр буьйса ю. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьлла вайга: аша лахалаш иза тӀаьххьарлера 10 буьйсанна юккъехь. И билггал муьлхачу буьйсанна ю хаар хьулдина, къайладаьккхина вайх, ерриге буьйсанаш денъеш вайга Ӏибадат деш къахьегийта, хӀинццалц ца хиллачул а чӀогӀа вай оцу Ӏибадатан тӀедерзийтархьама. Варелаш, варелаш, цу тӀехь кӀадо ма елаш, и ял, и мел тӀех ма балийталаш. Шар чохь цкъа бен йогӀуш йоцуш 10 буьйса ю шуна уьш. Оцу 10 буьйсанна юккъехь шар чохь цкъа бен йогӀуш йоцуш йолу 1000 баттал еза буьйса ю шуна иза. Шен хьокъехь Къуръан чохь АллахӀа аьлла йолу: «Лайлатул-Къадри хайрун мин алфи шахр». 1000 баттал еза ю шуна, 1000 баттал тоьлла ю шуна, 1000 баттал дика ю шуна и Лайлатул-Къадр буьйса. Ткъа и 1000 бутт вай дагардича, 83 шо сов хан ю, ай оьрсийн маттахь аьлча 83. ТӀаккха цуьнан маьӀна 83 шарахь ахь Ӏибадат дарал еза ю и буьйса бохург хуьлу. Оцу буьйсанна: «Таназзалул малаикату вар-рухьу фиха». Маликаш охьадуьссу, шайна хьалха даьлла коьртехь Жабраил-малик долуш. ХӀунда дуссу Жабраил-малик охьа? ХӀунда аьлча цо лоьху Къуръанан охӀлу, Къуръан доьшуш берш, Къуръанаца Ӏамал еш берш, Далла тӀебирзина Ӏибадат деш берш лоьху цо. Амма варелахь, варелахь, хьо ма каравайталахь оцу Жабраил-маликан оцу буьйсанашкахь, телефон кара а лаьцна и кегош хан йойуш, я телевизор хьалха охьа а хиъна цуьнга хьоьжуш хан йойуш, я маьнгана тӀехь вижина Ӏаш, хьо ма каравайталахь цунна. 10 буьйса бен яц хьуна уьш, дагардала сахьташ бен дац хьуна уьш, вайна ца хаьа хьуна тӀейогӀун йолчу 10 буьйсане вай девр ду дац. Йоккха ледарло, доккха эхь ду бусулба стагана оццул сийлахь еза йолу буьйсанаш сахьташкахь гӀевттина вай ден ца йича. Ткъа оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна хӀун деха ша, хӀун ала ша аьлла, Ӏайшат, Дела реза хила цунна, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинчу хенахь, цо цунна хьехна доӀа ду хӀара. Элчано, Ӏалайхиссалам, элира: «Я Ӏайша, ахь ала: Аллахумма иннака Ӏафуввун тухьиббул Ӏафва фаӀфу Ӏанни. Аллахумма иннака Ӏафуввун тухьиббул Ӏафва фаӀфу Ӏанни». Аша дуккха а де хӀара доӀа. Аша де дуккха а ламазаш, таравихь ламазаш, витру ламазаш башхалла яц, буьйса денъяр ду и ша дерриге а. Аша деша Къуръан. Ткъа Къуръан деша хьо хууш вацахь, я хьо хууш яцахь, къулхӀ бен хьуна цу чуьра ца хаахь а, юх-юха деша и сурат, юх-юха деша хьайна хууш долу дерриге сураташ, аяташ. Аша дуккха а доӀанаш де АллахӀе. Дела хьехаве, ахь ала: «Ла илахӀа иллаллахӀ, вахьдахӀу ла шарика лахӀ, лахӀул мулку ва лахӀул хьамду, ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир». Ахь ала: «СубхьаналлахӀ», ахь ала: «АлхьамдулиллахӀ», ахь ала: «АллахӀу акбар, ла илахӀа иллаллахӀ, астагъфируллахӀа ва атубу илайх». Ахь деха АллахӀе хьайна а, хьайн доьзална а, бусулбачу нахана массарна а. Вай иштта Ӏибадат деш и буьйсанаш денъяхь, хӀораммо ша Ӏаччохь цӀеначу нийятца, даггара ийманаца хьайна мел хиларе сатуьйсуш, АллахӀа дӀа мел даханчу къиношна гечдийр ду хьуна. И аьлларг вайна дукха везаш волу, и буьйсанаш денъярехь тӀех сов къахьоьгуш хилла волу вай элча Мухьаммад ву хьуна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вай кхин чӀогӀа сутара хила деза цу тӀехь. Герга ду-кх тӀаккха АллахӀа вайх къинхетам бина, жоьжахатин цӀарах вай хьалхадаха. Веза-сийлахь волчу АллахӀа оцу жоьжахатах хьалхадитинчарех дойла вай. И буьйсанаш денъян, Ӏибадат дан ийман, тавфикъ лойла вайна. АллахӀа массеран къобал дойла марханаш, Ӏибадат. АллахӀа массо а вочу хӀуманах лардойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.